Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, kita puja pada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, geutanyoe malam nyoe malam nyang ke-20 Ramadan. Nyoe malam nyoe tanyoe ka abéh suluh bak teungoh. Itulah suluh ampunan daripada dosa. Ha, nyoe ka teuntée dalam ampunan dosa, teuntée ujong jih geutanyoe sebagaimana geujanji oleh Allah sendiri, geutanyoe akan geupasoe lam syeuruga. Ha, nyoe nyang talakée bak Allah daripada ibadat-ibadat ikhlas geutanyoe. Maka dalam hal nyan, memang sebagaimana bak saboh hadis Rasulullah, "Innallaha ta'ala yaqulu lil malaikati, at'imu awliyai." Bak saboh hadis oleh Allah geupeurintah bak malaikat-malaikat, malaikat nyang na lam syeuruga, "At'imu awliyai," beri makanan oleh kamu kepada seluruh aulia-aulia ulôn. Aulia nyoe nyoe keuh ureuëng-ureuëng mukmin nyang tamong lam syeuruga. Geubri makanan lé Allah lam syeuruga. Lalu fayu'ta bi alwanil at'imah. Ban geupeurintah lé Allah beudôh malaikat geuba makanan-makanan bermacam warna-warni. Macam warna makanan. Lalu ban geupajoh, "Fayajiduna likulli luqmatin ladzatan ghaira ma yajidu lil ukhra." Watée geupajoh panyang geudapat bak tieb-tieb saboh sup ladzat nyang kon ladzat nyang ka lheueh geuteumé geulikot. Rupanya sigoe kab saboh ladzat keudroe. Geukab nyang keudua ladzat laén lom, kon lagée ladzat teulikot. Maka jih makanan-makanan lam syeuruga laju-laju ék tapajoh tanyoe. Teuma laén laju mangat, laén laju ladzat. Seubalek lagée makanan lam donya. Walaupun geutanyoe meunikmat, ya, marasa nikmat makanan lam donya geutanyoe, bak tajieb kupi kadang trok 3 jeuem, nyoe geukheun meunikmati. Saboh glah kupi 3 jeuem hana habéh-habéh. Tapi watée geujieb phon teu'um mangat mantong. Ban geujieb keudua ka leupie bacut, aku mangat. Geujieb nyang keulhée leubeh lom. Teuma ban na 3 jeuem, sika kupi ka lagée éh ka. Dari maméh meunoe kon ka phét. Nyoe makanan lam donya. Maka jih tanyoe han ék le lom makanan lam donya. Maka jinoe ipeugöt ié kupi glah cék-cék dum. Habéh tajieb. Habéh tajieb. Beumangat that, ujong hana mangat lé. Ya, tapi makanan lam syeuruga, ban takab ho laén rasa, takab nyang keudua rasa laén lom. Óh lheueh ka hék pajoh makanan, fa idza farighu minat ta'ami, apabila ka seuleusai nibak pajoh makanan, geupeurintah lé Allah bak malaikat. Peue peurintah geukheun lé Allah bak malaikat? "Isqau ibadi," ya, nyang ka jeuet bri ié keu hamba lôn. Rupanya makanan laén keudroe geupajoh, ié laén keudroe. Kon teungoh pajoh makanan, teungoh jieb ié. Meunyoe teungoh makanan tajieb ié, makanan hana le lôt lé tanyoe. Ada tapajoh bu jieb lé ié sigoe, nyoe bu hana le lôt lé. Maka jih singoh makanan, makanan laju pajoh. Óh lheueh ka hék pajoh makanan, ha, geupeurintah lé Allah bak malaikat, bri ié keu awaknyan. Fayu'ta bil asyribah, Lalu geubri teuk ié geutanyoe, "Fayajiduna likulli nafasin ladzatan bikhilafil akhar." Ban geujieb ié geuteugok kali phon laén mangat. Ban geuteugok sigoe teuk laén mangat lom. Sehingga abéh ié padum boh-boh syeri inan laén-laén laju mangat. Nyoe dum makanan lam syeuruga. Óh lheueh ka seuleusoe makan dan minum geutanyoe, fa idza farighu, ka seuleusoe makan dan minum, geukheun lé Allah bak ureuëng nyang ka lheueh pajoh bu, ka lheueh jieb ié bunoe. Geukheun lé Allah, "Ana rabbukum." Lôn Tuhan gata, geukheun. Ya, lôn Tuhan gata nyoe mandum. "Faqad sadaqtukum wa'di." Sunggoh ka lôn peubeutôi, kheun Tuhan, janji ulôn. Allah ka meujanji, ya, soe-soe nyang ibadat, nyang na takwa keu Allah lam donya, geumeujanji geupasoe lam syeuruga. Ha, nyoe ka lôn peubeutôi, kheun Tuhan, janji ulôn. Teuma jinoe, "Fas'aluni u'tikum." Inoe lakée lé gata bak lôn, lôn bri lom, peue lakée lom. Ya, ka lheueh geubri makanan ka troe bunoe, dan ka lheueh jieb ié, nyoe geutanyong lé Tuhan, ha, lakée bak lôn, peue talakée lom, ulôn bri keu gata. Peue taseuôt lé geutanyoe? Rupanya teungoh teuôt singoh. "Rabbana nas'aluka ridwanaka." Ya Allah, kamoe meulakée bak Droen, ya Allah, beumeuteumeung ridha Droen. Beuna ridha Droen, ya Allah. Trok dua goe talakée, trok lhée goe talakée ridha Allah. Meunyoe hana ridha, han teumeung tamong syeuruga tanyoe. Jadi, meunyoe lakée ridha Allah, Allah geukheun, "Qad raditu ankum," si ka lôn ridha keu gata, kheun Tuhan. Meunyoe hana ridha lôn, han meuteumeung tamong lam syeuruga. Hana peue lakée lé, kheun Tuhan, ridha, si ka ridha lôn, kheun Tuhan. Inoe, "Waladayya mazidil yauma," bak uroe nyoe di sisi ulôn na tambahan lom, kheun Tuhan. Nyang ka lheueh lôn bri makanan, ka lheueh lôn bri minuman, rata macam-macam bunoe, nyoe na tamah lom bak lôn. Akan lôn peumulia gata saboh keumuliaan nyang leubeh agong nibak ata bunoe. Bunoe agong that. Hai makanan tapajoh phon laén rasa, nyang keudua laén rasa, trok meusiribée goe tapajoh, siribée boh rasa. Ban tajieb ié meunan cit. Nyoe lôn jok lom keu Tuhan keumuliaan nyang leubeh hebat nibak ata bunoe. Óh lheueh geupeugah meunan, "Fayaksiful hijab," watée nyan plup geubuka padok lé Tuhan. Ya, bunoe walaupun bunoe, ha, ka deungoe kalam Tuhan lam syeuruga, Allah hana leumah lom. Ya, pajoh-pajoh makanan jieb nyoe ié, Allah gohlom leumah. Rupanya nyoe teujok keumuliaan nyang paleng hebat lom, lalu geubuka teuk hijab lé Allah. Watée nyan takalon teuk tanyoe pada Allah, masya Allah, nyang hantom takalon. Ban takalon, geutanyoe teusungkur geutanyoe, teusujud bandum. Nyoe dum hebat Allah Taala, sujud bandum. Óh watée ka sujud tanyoe, padum treb sujud, masya Allah, treb that sujud. Hana beudôh-beudôh sujud, sujud mandum nyoe. Watée nyan geukheun lé Allah, "Irfa'u ru'usakum." Ka jeuet ceunggok teuma, kheun Tuhan, ulée gata. Hana peue sujud lé. "Laisa hadzal maudhi' ibadah." Nyoe kon teumpat ibadat lé. Sujud ibadat keu Allah. Nyoe kon teumpat ibadat lé keu Allah. Nyoe teumpat pajoh-pajoh nikmat. Meunikmati nikmat-nikmat lôn, kheun Tuhan. Bék sujud lé. Lalu watée nyan, "Fayansauna kulla ni'matin kanu fiha." Watée nyoe kheueh tuwoe geutanyoe nikmat-nikmat ata bunoe, watée lazat takalon zat Tuhan. Bu hana hawa lé, ié hana hawa lé, inong-inong bidadari hana hawa lé. Ban leumah lazat Tuhan, tuwoe bandum nikmat nibak bunoe. Nyoe dum tanyoe leubeh cinta, ha, takalon keupada zat Tuhan keutimbang nikmat ata bunoe. Adak singkira awai geupeuleumah zat Tuhan, nikmat bunoe han pajoh tanyoe. Bu tinggai inan, ié tinggai inan. Maka nyoe kheueh hikmah Allah, han peuleumah lé zat Allah. Geubri makanan ka göt troe ilée, ka göt jieb ié ka göt troe, barô geupeuleumah zat Allah. Óh lheueh nyan meusapeue tan teuingat lé tanyoe watée leumah zat Allah. Nyoe dum nikmat nyang paleng göt, maka nyoe kheueh Ha, sebagaimana kelebihan tarawih keu malam nyoe, malam 20 Ramadhan. Geubri oleh Allah pahala ureuëng syahid-syahid, pahala ureuëng saleh-saleh. Teuntée pahala awaknyan tamong syeuruga. Ureuëng syahid, ureuëng saleh, lam syeuruga tamong. Keumudian malam teungoh, malam 21 Ramadhan, geupeugét oleh Allah keu ureuëng tarawih malam teungoh saboh kamar lam syeuruga daripada nur. Ha, nyang keu bak kama nyan, nyang geutrok makanan bermacam-macam. Ha, nyan kelebihan tarawih malam teungoh, geupeugét saboh kamar nibak nur. Dalam kamar nyan macam nikmat Allah nyang geubri keu geutanyoe, nyang hantom peureunah takalon ngon mata, hantom peureunah tadeungoe ngon geulinyueng, dan hantom teubayang teuseurih bak até. Keumudian seudeukah nyang keudua malam baroe, malam 19 Ramadhan, 1.433.000. 1.433.000. Seumoga talakée bak Allah beuteurimong seudeukah ikhlas nyan. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.